A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en, sienx gorngv Tin-Hungh ziux goux yaac dorh jienv mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn. Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn orqc. Mienh muoz-doic aac, doix jienv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En, ih hnoi aengx caux jienv mienh muoz-doic hoqc yietc yiemc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei ndo wuov Ging-Sou yiem Da'yietv Bide da'feix zaang 17 mingh taux 19 yiemc. Da'yietv Bide da'feix zaang 17 mingh taux 19 yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh oix gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix yiem siouc kouv nyei jauv. Tin-Hungh nyei za'eix yiem siouc kouv nyei jauv. Tin-Hungh maaih haaix nyungc za'eix weic bun taux siouc kouv nyei mienh? Mbuo oix zuqc jangx jienv dongh siouc kouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun hiuv taux maaih hnoi Ziouv oix siemv zuiz. Mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh se kaux duqv wuonv. Tin-Hungh dongh mbuo sienx nyei Tin-Hungh se kaux duqv wuonv. Maiv gunv ih zanc mbuo zuqc siouc kouv, mv baac mbuo kaux duqv Tin-Hungh nyei. Naaiv se dongh ih hnoi mbuo oix lomh nzoih caux jienv hoqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem buoz fatv nyei mbienc nor, mbuo koi caux jienv doqc. Yiem Da'yietv Bide da'feix zaang 17 mingh taux 19 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh jiez gorn siemv zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh ganh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Se gorngv yiem mbuo jiez gorn zuqc siemv, maiv sienx Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix setv mueiz hnangv haaix nor? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv kuv mienh duqv njoux se ndongc naaic aqv. Maiv sienx Tin-Hungh wuov deix caux zuiz-mienh oix zuqc hnangv haaix nor? 19 yiemc. Hnangv naaic, ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh, yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv korv-lienh yaac tengx yie mbuo, benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, dongh meih longc Bide, meih nyei bou, fiev daaih yiem naaiv weic njaaux yie mbuo, weic tengx yie mbuo mengh baeqc Ziouv nyei za'eix. Ziouv hnangv haaix nor hnamv, Ziouv hnangv haaix nor funx, Ziouv oix yie mbuo hnangv haaix nor zoux. Naaiv se Ziouv fiev ziangx yiem Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo oix mengh baeqc, yaac oix bieqc hnyouv camv jienv faaux, weic haih tengx duqv yie mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen haih zoux duqv horpc, haih yangh duqv horpc Ziouv nyei jauv, haih zoux duqv horpc Ziouv nyei zien leiz, ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac njaaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo maiv oix yangh pien Ziouv nyei jauv. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc meih benx yie mbuo nyei fin-saeng, ken yie mbuo, dorh yie mbuo, tengx yie mbuo, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, yaac haih nitv fatv meih benx meih nyei Giduc mienh, dongh ziepc zuoqv gan longx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh longc naaiv douc Ging-Sou orn ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz oc. Ziouv aac, tov meih caux ninh mbuo gorngv waac. Tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, caux ninh mbuo gorngv waac oc. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh nyei za'eix yiem siouc kouv nyei jauv. Mbuo oix zuqc hiuv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo biaux maiv ndutv siouc kouv nyei jauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, zuiz duqv bieqc baamh gen yaac gunv jienv mienh, zoux bun lungh ndiev mienh mouz laanh mienh ziouc baamz zuiz, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Weic naaiv zuiz zoux bun mienh zuqc siouc kouv jienv mingh. Zuiz zoux bun mienh siouc kouv jienv mingh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh siouc kouv nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix weic oix korv-lienh, weic tengx dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen buangh zuqc siouc kouv nyei jauv, mbuo oix zuqc mv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh maaih za'eix weic oix tengx meih, weic oix tengx mbuo dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv oix zuqc jangx jienv gorngv da'yietv Tin-Hungh oix siemv zuiz taux lungh ndiev mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc zuiz biaux maiv ndutv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem 17 yiemc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh jiez gorn siemv zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh ganh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Se gorngv yiem mbuo jiez gorn zuqc siemv, maiv sienx Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix, setv mueiz hnangv haaix nor, Tin-Hungh ganh nyei mienh fai sienx ninh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv taux setv mueiz nyei hnoi taux fatv nor, sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Setv mueiz nyei hnoi daaih taux nor, lungh ndiev mienh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien siemv. Se gorngv mbuo doqc yiem Laauc Yaangh Sou nor, mbuo ziouc buatc taux naaiv deix jauv-louc. Yo^han ganh duqv fiev dongh Ziouv Laauc Yaangh bun Yo^han duqv buatc taux nqa'haav laai setv mueiz nyei hnoi. Laauc Yaangh Sou 20 zaang, yiem 11 mingh taux 14 yiemc, se ndaauv deix nyei, mv baac yie oix doqc yiem 12 caux 15 hnangv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mienh muoz-doic, yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nyei nza'hmien, sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi, se ziangh maengc daanh. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, taux Ziouv siemv zuiz nyei hnoi, mbuo mouz laanh mienh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Sou koi nqoi ziux ziangh maengc daanh nyei sou koi nqoi. 14 yiemc, daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. 15 yiemc, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daanh, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Yie aengx doqc nzunc, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daanh, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Douz-koiv fai deic nyuoqc se dongh wuov norm dorngx. Deic nyuoqc se maaih douz-koiv yietc liuz maiv daic nyei douz. Mienh muoz-doic, naaiv se setv mueiz nyei hnoi. Weic naaiv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, taux setv mueiz Tin-Hungh oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Tin-Hungh ganh siemv mouz laanh mienh nyei zuiz. Haaix dauh maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daanh, naaiv se gorngv taux Tin-Hungh ganh nyei mienh fai sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo maaih mbuox yiem ziangh maengc daanh, maiv zuqc dingc zuiz, maiv zuqc siouc kouv ndortv deic nyuoqc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh cingx daaih oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv, zaah ganh nyei maengc. Gorngv ih hnoi yie maaih mbuox yiem ziangh maengc daan nyei sou fai? Mbuo hnangv haaix nor haih maaih mbuox yiem ziangh maengc daan? Se dongh mbuo laengz nyiemc mbuo benx zuiz-mienh, koi hnyouv zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv naaic, se bun cing mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv bieqc yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh laengz nyiemc fiev mbuo nyei mbuox yiem ziangh maengc daan, dongh mbuo koi hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc. Mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux Singx Lingh duqv nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei maengc, hnangv dingc zinh nor dingc jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei lingh wuonh yiem jienv ziangh maengc daan. Weic naaiv taux wuov norm hnoi, wuov yiemc, wuov buonv sou ziangh maengc daan duqv koi nqoi, doqc ei jienv mbuo zoux nyei. Liuz mbuo maaih mbuox yiem naaic. Mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz Yesu tengx sortv, tengx ndaam, tengx jaauv nzengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo yiem baamh gen siouc kouv, Tin-Hungh maaih za'eix. Mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc oix zuqc jangx jienv, maaih norm hnoi Ziouv ganh oix siemv zuiz. Tin-Hungh oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Mbuo nzuonx daaih da'yietv Bide 4 zaang 18 yiemc Ging-Sou gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv kuv mienh duqv njoux se ndongc naaic aqc, maiv sienx Tin-Hungh wuov deix caux zuiz-mienh oix zuqc hnangv haaix nor? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih maengc duqv njoux, mv baac maiv sienx nyei mienh, maiv sienx nyei mienh fai zuiz-mienh oix zuqc siouc kouv. Ging-Sou gorngv yiem Laauc Yaangh 20 zaang 15 yiemc, zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv se Ging-Sou njaaux. Zoi njiec douz-koiv deic nyuoqc se dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo mingh zunh doz njaaux mienh, maaih ziex nzunc mbuo maaih fangx beiv. Maiv hiuv duqv mienh muoz-doic duqv buatc jiex naaiv norm fangx fai? Buatc dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh jiex seix nyei ziangh hoc, tin-dorngh koi nqoi maaih fin-mienh faaux njiec daaih zipv ninh nyei lingh wuonh. Aengx maaih norm fangx dongh porv mengh taux maiv sienx nyei mienh, dongh ninh dangx qiex nyei ziangh hoc bueix jienv coux, maaih ndo wuov mienv janx-daic fai orqv nyei mienv daaih dorh ninh mingh njiec douz-koiv fai deic nyuoqc. Ninh nyei hmien maiv njang, ninh nyei hmien gamh nziex haic, bun cing ninh oix zuqc daic, zuqc zoi njiec douz-koiv, maiv maaih yietc liuz baengh orn. Naaic se zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, dongh mbuo bun mienh hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, ih zanc meih maaih mbuox fiev jienv yiem ziangh maengc daan fai? Se gorngv maaih nor, laengz zingh Tin-Hungh, oix zuqc sienx wuonv. Se gorngv maiv maaih ni, maiv maaih nor, oix zuqc gaanv goiv hnyouv daaih sienx Yesu oc. Weic taux wuov norm hnoi setv mueiz, maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv Ziouv oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Dongh mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc oix zuqc jangx maaih norm hnoi mbuo duqv kuh yiem, weic zuqc Ziouv oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei za'eix dongh mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc jangx jienv da'nyeic, Tin-Hungh kaux duqv wuonv, Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Yiem 19 yiemc Ging-Sou gorngv hnangv naaic. Da'yietv Bide 4 zaang 19 yiemc hnangv naaic, ei Tin-Hungh nyei za'eix, zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh, yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Mienh muoz-doic, zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc oix zuqc jangx gorngv Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Meih kaux duqv ninh, ninh haih tengx duqv meih, ninh yaac kaux duqv wuonv nyei Ziouv. Aengx zoux jienv kuv sic mingh. Weic naaiv, siouc kouv nyei ziangh hoc, zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh, maiv dungx dingh. Aqc nyei zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz zuqc siouc kouv nor, mbuo zungv maiv oix sienx Tin-Hungh fai oix zuqc oix guangc Tin-Hungh. Fai se gorngv mbuo buangh kouv naanc, zuqc siouc kouv nor, mbuo hnangv nor haih zoux kuv sic. Mv baac Ging-Sou orn hnyouv bun sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux jienv kuv sic mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Bide fiev bun taux Sienx Yesu nyei mienh yiem wuov norm lungh ndiev ninh mbuo zuqc ging borqc, zuqc hungh jaa hoic, zuqc zoux hlo nyei mienh za'gengh hoic ninh mbuo kouv haic. Mv baac ninh mbuo hnangv nor oix zuqc zoux longx bun ninh mbuo nyei Ziouv, zoux longx bun ninh mbuo maiv sienx nyei mienh, oix zuqc zoux longx, zoux jienv kuv sic mingh, maiv gunv zuqc hoic, mv baac oix zuqc zoux kuv sic, maiv dingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh longx haic nyei nyungc zeiv. Gaa^laa^tie 6 zaang 9 mingh taux 10 yiemc, mbuo hiuv duqv gorngv Baulo fin-saeng yaac fih hnangv nyei, caux Bide njaaux fih hnangv, weic zuqc Tin-Hungh ganh bun ninh mbuo fiev. Gaa^laa^tie 6 zaang 9 mingh taux 10, ninh gorngv, Zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seng. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Bide yaac njaaux mbuo oix zuqc maiv dingh liouh nyei zoux kuv sic jienv mingh. Baulo yaac mbuox mbuo oix zuqc zoux kuv sic, maiv dungx hnyouv namx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zoux kuv sic. Meih hnyouv namx nyei fai? Dongh meih zoux kuv sic liuz maiv maaih mienh buatc. Meih hnyouv namx nyei fai? Dongh meih zoux kuv sic liuz, meih corc aengx zuqc siouc kouv. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv daaih, se gorngv mbuo zoux longx, mbuo horpc zuqc duqv longx. Mbuo zoux kuv sic horpc zuqc duqv longx nyei sic, mv baac daaux nzuonx mbuo zoux kuv sic zuqc siouc kouv, daaux nzuonx zoux kuv sic zuqc mienh hoic, zoux kuv sic zoux longx nyei jauv yaac duqv maiv longx nyei sic, duqv maiv longx nyei jauv taux mbuo nyei hmuangv doic, taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv cingx daaih zoux bun mbuo mienh ziex dauh tuix bouc maiv oix zoux kuv sic, zeiz nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Lengc jeiv tengx dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic. Zeiz nyei, mbuo baamh mienh nzunc baav za'gengh maiv maaih qaqv, za'gengh maiv maaih qaqv haih zoux kuv sic. Nzunc baav za'gengh haiz hnyouv namx haic weic zoux kuv sic, weic zuqc mbuo zoux kuv sic liuz, mbuo duqv buangh kouv, buangh mienh mv bieqc hnyouv, buangh mienh gorngv, buangh mienh mangc maiv buatc fai hoic mbuo maiv hnamv taux zoux nyei jauv. Daaux nzuonx aengx gorngv ziqv gorngv ki, gorngv ziex nyungc hoic mbuo nor, mbuo haiz namx hnyouv haic, zeiz nyei fai? Zeiz nyei, mienh muoz-doic aac, naaic se mbuo baamh mienh nyei qaqv. Bangc mbuo baamh mienh nyei qaqv nor, za'gengh haiz namx hnyouv, za'gengh haiz maiv oix zoux kuv sic. Mv baac se gorngv bangc Singx Lingh nyei qaqv, dongh mbuo zoix yungz daaih, bangc Tin-Hungh nyei qaqv nor, mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo haih maaih qaqv, maiv hnyouv namx, aengx zoux jienv kuv sic mingh, maiv gunv zuqc siouc kouv, yaac maaih qaqv haih zoux duqv mingh nyei, weic zuqc mbuo bangc Singx Lingh nyei qaqv. Weic naaiv Baulo caux Bide lomh nzoih njaaux fih hnangv, se benx Tin-Hungh nyei waac orn meih caux yie gorngv, oix zuqc maiv namx hnyouv, oix zuqc zoux jienv kuv sic mingh, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Tin-Hungh nyei za'eix oix meih caux yie zoux jienv kuv sic mingh. Maiv daan hnangv naaic, oix zuqc zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh maaih haaix nyungc eix leiz. Jiu bun Tin-Hungh maaih eix leiz gorngv, maiv zeiz mbuo ganh nyei. Mbuo nyei maengc maiv zeiz mbuo ganh nyei. Mbuo nyei eix maiv zeiz mbuo ganh oix zoux ei mbuo nyei eix duqv. Mbuo nyei maengc, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, oix zuqc ei Tin-Hungh, bun Tin-Hungh aqv. Hnangv mbuo zorqv ga'naaiv fungx bun Tin-Hungh, mbuo maiv zeiz ziouv mi'aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv. Hnangv naaic Tin-Hungh oix longc mbuo nyei maengc hnangv haaix, se sueih Tin-Hungh longc. Se gorngv Tin-Hungh oix bun meih buangh zuqc siouc kouv, meih yaac oix zuqc buangh. Se gorngv Tin-Hungh bun meih yiem njien-youh nyei dorngx, meih yaac yiem duqv yiem njien-youh. Se gorngv Tin-Hungh bun meih oix zuqc buangh naaiv nyungc jauv, buangh zuqc naaiv deix jauv naaic, se yiem Tin-Hungh ganh buatc horpc, weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv. Weic zuqc mbuo zorqv mbuo ganh fungx bun Ziouv mi'aqv, maiv zeiz? Hnangv meih zorqv yietc buonv sou fungx bun ganh dauh mingh, wuov dauh maaih leiz oix longc haaix zanc yaac duqv, oix doqc yaac duqv, yietc hietv haaix yaac duqv, zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo maiv zeiz Ziouv mi'aqv. Hnangv naaic Ging-Sou orn hnyouv yaac mbuox mbuo gorngv, sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh. Hnangv naaic bun cing gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih? Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh horpc zuqc zoux Ziouv maiv zeiz, maiv zeiz mbuo zoux Ziouv. Ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh se maaih leiz oix longc mbuo nyei maengc hnangv haaix. Ninh maaih leiz oix bun meih yiem haaix yaac duqv. Ninh maaih leiz oix bun meih buangh haaix nyungc yaac duqv, weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih nyei maengc, gunv yie nyei maengc. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu nyei mienh, maiv zeiz mbuo ganh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Giduc mienh. Weic naaiv meih siouc kouv fai meih buangh zuqc ging-borqc, meih oix zuqc laengz zingh ceng Ziouv, oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh ziux goux, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz. Weic naaiv Tin-Hungh zoux Ziouv, maiv zeiz mbuo ganh zoux Ziouv. Mbuo zuqc fungx maengc bun Tin-Hungh. Maiv daan hnangv naaic, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se dongh tengx duqv mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh oix tengx mbuo, oix goux mbuo, oix liuc leiz mbuo nyei maengc. Maiv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc, maiv gunv meih buangh zuqc siouc kouv, maiv gunv meih buangh zuqc ging-borqc, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz, oix tengx mbuo. Ninh kaux duqv wuonv nyei. Ndaawitv Hungh ninh nyei maengc duqv hoqc hiuv ziex nyungc caux Tin-Hungh. Liuz ninh duqv fiev Singx Nzung Sou 18 zaang da'nyeic yiemc gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx, caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv njoux yie, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. Mienh muoz-doic aac, meih haih hnangv naaiv gorngv duqv nyei fai? Gorngv Ziouv zoux meih nyei la'bieiv, wuonv haic nyei dorngx. Ziouv njoux meih. Ziouv se meih nyei Tin-Hungh. Meih haih hnangv naaiv gorngv duqv nyei fai? Meih haih hnangv naaiv nyiemc yaac laengz hnangv naaic nyei fai? Meih sienx Yesu liuz, meih haiz Tin-Hungh za'gengh zoux meih nyei torngv-baaih, njoux meih, zoux wuonv haic nyei dorngx bun meih. Tin-Hungh haih beu jienv meih nyei. Meih haiz hnangv naaic nyei fai? Meih sienx hnangv naaic nyei fai? Meih duqv seix jiex naaiv nyungc mueiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, naaiv horpc zuqc dongh benx mbuo nyei mueiz, naaiv horpc zuqc dongh benx mbuo nyei zingh nyeic fai zingh ginx waac, benx dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic lengc jeiv Ziouv bun, bun taux mbuo. Mbuo horpc zuqc maaih mueiz duqv seix hnangv Ndaawitv Hungh duqv seix jiex nyei mueiz nor. Gorngv Ziouv Tin-Hungh se hnangv haaix, Tin-Hungh ndongc haaix longx bun taux ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx Yesu mingh, gunv sienx lauh jienv mingh, gunv duqv Tin-Hungh nyei mueiz jienv mingh, hnangv mbuo hnangv jangx duqv seix Tin-Hungh nyei mueiz, hnangv mbuo nyanc hnaangx, ndamv lai bieqc nzuih-baengx, nziuc jienv mingh, nziuc jienv mingh, mueiz cuotv daaih, lai nyei mueiz, kuv nyei mueiz cuotv daaih, zoux bun mbuo aengx oix nyanc da'nyeic gen, da'faam gen, da'feix gen, zoux bun mbuo ga'sie beuv liuz cingx daaih gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo haiz seix Tin-Hungh nyei mueiz nyei fai? Mbuo sienx Yesu yietc hnyangx jiex hnyangx, haiz ih hnyangx hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux deix, ih hnyangx haiz Tin-Hungh longx deix, hiuv longx faaux, aengx haiz maaih mueiz jienv faaux yiem mbuo nyei maengc, hnangv jangx mbuo nyanc hnaangx, aengx oix nyanc da'nyeic gen fai nyanc da'nyeic aax, dongh kuv nyei lai, kuv nyei hnaangx fai? Oix hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux hnangv naaic fai? Ndaawitv Hungh, ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh haiz hnangv naaic. Zien-zien Ndaawitv Hungh yaac mv zeiz dunh yunh nyei mienh. Ninh zoux hungh ninh yaac zoux zuiz. Maaih ziangh hoc ninh ndorpc njiec, ninh leih go Tin-Hungh. Mv baac ninh goiv hnyouv guangc zuiz, bun Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Ninh daix jiex mienh, ninh hienx jiex auv, mv baac ih zanc ninh maiv zoux naaic deix jauv. Ih zanc ninh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh hoqc hiuv duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh nyei baamh gen fih hnangv nyei. Mbuo baamh mienh yiem zuiz nyei buoz-ndiev, maiv maaih yietc dauh dunh yunh. Mv baac mbuo haih duqv seix Tin-Hungh nyei mueiz, se gorngv mbuo zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix mbuo, dongh kaux duqv wuonv nyei Tin-Hungh nor, mbuo yaac duqv seix Tin-Hungh nyei mueiz hnangv Ndaawitv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Bide fiev naaiv douc Ging-Sou se weic orn sienx Ziouv Giduc nyei mienh, dongh ih zanc ninh mbuo siouc kouv, nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maaih za'eix, bun ninh mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei za'eix dongh ninh mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo hiuv gorngv maaih norm hnoi Ziouv oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Mbuo siouc nyei kouv yiem baamh gen dang baav hnangv, mv baac yietc liuz nyei siouc kouv se ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo oix yietc liuz siouc kouv yiem deic nyuoqc, fai oix siouc kouv yiem baamh gen dang baav hnangv liuz, yietc liuz duqv yiem tin-dorngh njien-youh orn-lorqc? Naaiv se yiem meih ganh ginv, dongh mbuo ginv sienx Yesu fai ginv ngaengc Tin-Hungh nyei waac. Siouc kouv nyei za'eix Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei, weic zuqc ninh ganh zeix meih zeix yie. Ninh kaux duqv wuonv, ninh zoux mbuo nyei torngv-baaih. Ninh haih beu jienv mbuo, haih tengx duqv mbuo taux setv mueiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv oix zuqc daaih kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv. Maaih haaix dauh ih hnoi buangh siouc kouv, buangh ging-borqc, maiv dungx la'kuqv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih longc ziex dauh douc waac mienh, ziex dauh gong-zoh fiev Ziouv Ging-Sou nyei waac, njaaux taux yie mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc hnangv haaix nor haih zoux ei Ziouv nyei za'eix. Ziouv nyei za'eix yiem siouc kouv nyei jauv. Nzunc baav yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei siouc kouv se beiv maiv duqv yietc liuz njien-youh orn-lorqc yiem tin-dorngh. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo mouz laanh mienh jangx jienv gorngv oix zuqc hiuv taux setv mueiz nyei hnoi, Ziouv Tin-Hungh oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Weic naaiv, maiv gunv sienx nyei caux maiv sienx nyei, oix zuqc tov Ziouv ganh tengx, bun yie mbuo fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi, yaac bun yie mbuo hiuv gorngv yiem naaiv baamh gen yie mbuo kaux duqv wuonv nyei se Tin-Hungh, dongh zeix yie mbuo nyei Ziouv. Tov Ziouv ganh korv-lienh bun dauh dauh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh tengx korv-lienh yaac dorh yie mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv muangx haiz dauh dauh dongh ih hnoi muangx, ih hnoi daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh nyei mienh muoz, caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac, ceix ninh mbuo nyei sienx fim henv faaux, souv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem, yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万。 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。